narode u krunu, u sunce. Evo zore za naše bregove. Stani, Serdar, stani malo. Odmjeri pa skoči. Izveo si narod iz svijesti. Ako je to laž, nesreća neće imati kraja. Oče igumane, car je ruski među nama. To narod glupi misli. Ja ti zato ne bi pijan poigrao. Toliko puka prošlog petka na okupu ču riječ oni koji su boravili u Petrovom gradu da je to Petar III. Oče, ne luduj. Što mu drugo ime ne dadosti. Grdna glava stoji na tankom trupu. Hoće na nos panut. Ako sam ja slijep, nije toliki svijet. Iz manastira su donijeli lik Petra III. Stjepan zaplaka ka malo dijete. I svak zaplaka od nevolje. Je, Serdare, grdno bi bilo vidjet trup djetinski s debeljevom glavom. Nemoj, oče, kobiti sreću i poštenje. Ka dvije kapi vode, kada si razreza jabuku. Eto tako liči Stjepan liku Petra III. Otvori oči, Serdare, i pogledaj što bi moglo biti do posljedka. Mogli bi se jednom istog uža držati. O nesreću da te Bog ubije. Nikada nas neće zaobići i uvijek ćeš biti naš tovar. Dobro nam došli, draga braćo. Ne mogu se nikako nagledati ljepote momaka i svijetla oružja. No se bojim neke bruke i grdila. A rašta nas, dragi gospodare, zabuši listom. Ovaj skup nazlo ne priliči, no na radost i diku vječnu cijeloga roda hrišćanskoga. Car je divno ime, ali bez carstva velja muka. Dragi gospodare, niđe više u svijet nema spasenija od čudi tirijanske do u naše gore stiješnjene. U njima se do sada nalazilo pribježište. A zašto bi to onda bilo zabranjeno caru hristijanskom? Bilo bi to grdilo i bruka da ikome u tog zabranimo. On je mogao uteći kao i mnogi drugi. No što se pretovari lažom i usvi narod na sve strane, to na dobro ispasti ne može. To mi ne da mira ni lijeka. Na moju dušu, narode, ovo je car Petar. Pozdravimo cara i poklonimo se caru, velikom caru. Pozdravljam te, narode viteški, svetinjo slovenska, ogledalo borbe nečuvene i žrtvu slobode. U tebi je moja sreća i spas. Pozdravljam te, utoče junački, i da Bog da budeš utok cara raskrunjena. Narod želi čuti tvoja stranstvovanja. Latinko me oženiti hoćahu, da s njom izgubim sve sveto i pogazim svoju čistu vjeru. Ali bolje izgubiti zemno carstvo nego li carstvo nebesko. Tada su mi krunu oduzeli i glavu bi da nisam pobjegao noću bez obzira. Za mene nije smjelo biti utočišta. Vjetrovi su me svuda nosili i pronosili, no smislio sam crnu goru koja mi je srcu najbliža i evo me, braćo, evo me među vama. Ovaj narod ogrijalo je sunce kad jednom viđe cara naše krvi i našeg jezika. Ovaj narod će položiti život za tebe, a tvoja riječ bit će naš zakon. Još te nesreća nije prezrela kada se među narodom za koji mi je srce patilo u carskom dvoru. Ali sudbina se po vjetru okrenu. Ovaj narod će pokazati svoju ljubav prema Rusiji posestrimi, tvojoj carskoj glavi i tvojoj carskoj kući. Neko nam iz daljine dolazi. Iz daljine? A, da, pismo. Gospodine Vladiko, pismo te muči. Da me Rusi ne panjkaju. Da. Šta je to dakanje?
Hoću sve čisto i otvoreno. Što se stidiš, zar se bojiš da gostoprimstvo ne uvrijediš? Kod bestidnih i sramotnih dobrodjetelj nema cijene. Vidiš kuda on kuburi i kako se lažnim zvanjem osveštava. Pročitaj pismo, vladiko, jer to narod silno želi. Evo šta piše. Gospodine vladiko i ostali glavari, razumjela sam sa duševnom skorbom da se kod vas pojavio nekakav lažni samozvanac pod imenom Petra III. Nadam se da vi znate da se Petar III. Davno predstavio i tu vam istinu želim još jednom saopštiti. Carica Ekaterina II. Dragi gospodare, nešto grdno učiš u pameti. A kako ti se dopada sveti vladikovo pismo? Đavolja posla Šćepane, u ružan si posao ugazio. Ne čudim se budalama, no našim prvijencima koji hoće zlijem tragom da obrnu Crnogorce. Izgleda da im je đavo oči zasenio. Nesreća srpska sve se tumbe okreće. Kad uzbjesni strašna voda nadvisi i najvišu brežinu, a onda je prevali i pustoš učini. Čujete li narode ovo mudrovanje? Tražimo cara, gdje mu strva nije. Zar se mene Rusi plaše? Zar da oni Crnoj Gori predskazuju zlu sudbinu i pogibiju? Ko će narod obrnuti zlijem putem? Ako ste me zacarili, snova me rascarite. Crna kapa među vas laž sije. Sreće nema kad ona rukovodi. Niko od vijeka nije prinudio vodu da usprdo teče. U glavama zaslijepljenog nema soli, ali nam je Bog svagda pomogao koji nas zna, a mi znamo sebe. Oni mi vjeruju, a moji ih suze ganuše. Ovome narodu trebaju kule i spomenici. Ovoj zemlji trebaju poštenje i jake uredbe. Slomit ću sve što mi je na putu i tu druge ne može biti. Dragi gospodare, duša ti je vesela i grohotna. Serdare, nije stidno na pravdu se pohvaliti. Ti znaš da sam u ovoj zemlji učinio sve što do sada niko nije moga. Niko od kada postoje ove gore. Da, Bog je razne vlasti dariva đavolu. Još nas uči na grijeh prađedovski. Nijesmo toliko sagrešenija učinili da se istražimo. Lakše, Serdare, kud si zagazio, kao da si s Bogom pravdu zapisao. Dragi gospodare, oči bi za tebe da, ali da čovjek izađe iz svijesti kad pogleda šta se čini na svakoju stranu. Svuda plače pravda nad nepravdom. Stani da se razaberem. I kao da ti je zemlja posljednja miso, kad nepravdu smiriti nećeš. Serdare, ti si slijep kod očiju, jer u Boga je trenuć što i vijek, a vijek što i trenuć. Drugačije se na nebo računa, no što mi na zemlji računamo. Ali narod... Može biti da sam ja, Mesija, doveden rukom nevidimom, da sva zla listom utamanim, jer moja je sudba nečuvena. Dragi gospodare, sve što... Božja djela je trudno raspitati, a njegova tajina je u mojoj sudbini. Nedobro nam hita ono momče. Eno daje poruku Šćepanu za koji trenuć znaćemo kojim nam dobrom dohodi. Oče, čitaj. Vašem cijenjenom veličanstvu poklon. Strašna ti se skuvala popara što je turske sile u Evropu, eto ti je listom u svatove. Novi care, bio nam sretan, jer evo ti zgode i prilike da pokažeš cijelu svijetu kako će ti kruna pristajati. Čudna li Srbina krupno piše, ništa ne zameće. Sad treba da pokažeš kako će ti kruna pristajati. Ko li mu je dao ovo pismo? Nema mjesta za takva pitanja. Svak je rođen da po jednom umre. Čast i bruka vječno žive. Bez muke je lako junakovat, a još teže pod krunom od olova. Oli pred
vodit uboj Šćepane Crnogorce. Upravlja bi uređenom vojskom, a ovom koja ne poznaje komandu ne bih mogao. Da smo na to htjeli čekati puške uboj, ne bismo mrčili. Sila silu silom satire. Bog zna da li će dočekati zoru u ovoj muci. Mogao sam bez ove pogrde. Divno li mi vrag poloka svijest. Prazna me pamet nauči da se kažem carom rusinskijem. Đavo još nije čovjeka u ovakvu bruku upetljao. Šta će mudrost kad joj vrijeme nije? Imalo se kada mudrovati, druge nema. Drži se laže stare uzdanice. Biće žnjetva bolja od posjeva. Ovaj narod mora vjeran biti. Kud me jutros oči vode, ne gledale, više nemam šta vidjeti. Kuku, djeco, ostanuće pusta kuća, bez danica. A gdje sad naša dika silni Petar III? U mišju rupu, a mladost gori na vojištu. Sakrio se ka ćuk u plotinu. Ni života mu ni smrti ne znamo. I Turcima sam rekao da je Šćepan budala čijim imenom luda svjetlina usta isplače. S Turcima nikako mira nema do istrage naše, ali njihove. Cijel svijet prinadleži Bogu i njegova sila svašta satire. Ni Turci joj neće umaći. Begler Beg se naljutio na divanu kad sam mu rekao da narod cara neće dati, jer slobodan narod ima čest i obraz. Ove gore neće ništa umiriti. Evo dolazi Serdar Vukale i on za nas aberima. Car naš, gdje je? Ne znamo mu ni života ni smrti. Gospodine Vladiko, neka ti se duša i srce vesele. Vraćaju se junaci iz boja i ovo je danas divna svetkovina. Od Kosova se ove gore diče viteštvom, ali je danas ovo sve nadvisilo. Duša mi se jutros veseli kao jato bijelih labudova. Bogo mi, ko da car dolazi. Pomozi Bog junački narode. Kri se od nas, prokleti demone. Narode, ja sam kriv pred tobom i Bogom. Podigao sam kulu do oblaka i na nju strašne gromove navukao. Podnivljen sam u djetinjstvu ka mekana duša i strepim od rata krvavoga. Sam se stidim od njegove sramote, a muke s muke i zovu se muke. Zlo budala najlakše uradi dok se stotine pametnije glava znojem peru dok dobro urade. Pa nemoj tako, oče igumane. Ne može se pokriti sramotom, nego se opet za cara nameće. Sakrio sam se u tvrdo građane, ne bi li bar ja pretekao da kažem svijetu vašu slavu. Gordim se što sam ja uzrok ove pobjede i što su vas Turci zbog mene porobit htjeli. Da ti misliš da te ne poznajemo, dosta smo budalili pred tobom. Tvoje veliko ime nama ne trebuje. Nemamoš njime kud. Ajde s vragom, otkud si došao. Ti se sakri kad si muku nasreo, no narodu ne bješe do sakrivanja, već da muci dođe glave ili da mu se svijeća ugasi. Voli sam od vaše ruke umrijeti, nego s ovim imenom po svijetu hoditi. Nemoj, Vladiko, nije on kriv što je strašljiv. I koliko ih je takih pod krunama. Druge krivice on nema. Što je god za nas do sada poslovo, u sva što je bio srećan. I sada nam je slavu donija. Držat ćemo ga, pa makar na nas pale 100 muke. Sad vidimo da je pravi car. Mrkojević je vrli čovjek. Narod mu je duša i tijelo. Gotovo je na žertvu. Želim da se pomiri. Niko nije na svijet dočekao djece raspuštene do vječite muke. Teško tome ko vama briži. Ajde, Šćepane, da se izljubimo. Srećan vam bio.
Ovoga čuda nije bilo. Svuda stradaju narodi i ljudi, ali pružaju jedan drugom ruku. S vama biva sasvim inače. Kad plačete, svak vam se veseli. Kad pojete, svak oko vas plače. Nijesam do sad znava da si takav bogoslov duboki. Rijetki su cari bogoslovi. Dobro mjeriš šta ćeš govoriti. Ako je malo mjesta za življenje, mjesta ima za pričanje. Pričanje je duši poslastica, a najveće je ono iz koga će naša pokoljenja vječnu duševnu silu sisati. Kud god kreneš, ideš jednijem tragom. Protiv prave vjere ne bih ništa zlo pomislio. Vjeruj vjeri koja zemlju s nebesima veže. Meni srce puca od žalosti zbog teške sudbine koja pade po našemu narodu. Koli će svijet ispravit leđima i sve ljude opometit. Ljudi su budale od starine i ostaće do vijeka. Neko dolazi. Ko bi to mogao biti od našijeg nije niko. Mnim da je Rus. Pomaže Bog. Bog ti pomoga. Ja sam poslanik presvitne carice Katarine Vtore. Živ ti nama bio. Raduje me što se s vama vidim i upoznavam. Gora se s gorom ne može sastati, ali može čovjek sa čovjekom. Prvi kamen crnogorski sam cjeliva. Sa Rusijom nas veže i skopčava bratska ljubav. Uzmi knjaže čašu rakije. Ođe baci regule. Pjesmica i čaša rakije nama dušu liječe. Lice je tvoje igumane ka mladiću sjajno pod svijetlim glasima. Koliko si ljeta nabrojao? Gonim uprav 76. Ti sigurno čekaš smireno šta će ti dan donijeti. Kad ogladnim, onda mi je podne. Ne sjedim dugo večerom, dobru čašu vina ispijem, pored vatre te nazdravim Sanku i družini, čim zora, eto me na noge. Zabave druge nemam do razgovora sa živjem, ali Bogom i sa mrtvijema. Kad nema ni jednijeg ni drugijeg, onda razgovaram sam sa sobom. Ne mogu se miline naslušati i ljepote nagledat. Teško onome ko ovdje bio nije. Narode, pred tobom je poslanik Ekaterine Vtore, knjaz Dolgorukov. Narode do plemeni i proslavljeni hrabrošću prenosim vam pozdrave proslavljene carice Katarine Vtore i želim da vam prenesem njene sveštene riječi koje su amanet, najveći i religija carstva. Izgovori knjaže sve što imaš, željni smo dobrije glasova. Carica vas ljubi kao sinove. I mi Ruse ka braću ljubimo. Monarhija pravoslavna želi da uz pomoć njenog oružja zametnete rat s Turcima. S Turcima se nijesmo ni mirili, a da bi po Stambolu marširali, malena nam je snaga. Nije tučim više ono što je bio. Kraj ima svako zlo, da toga nije, oni bi cijeli svijet pomirili, zemlja bi postala pustinja. Danas je Turska kao stok suve slame i potrebno je samo smjela ruka da u nju oganj metne. A ta ruka možete biti samo vi. To može misliti i izboriti samo onaj koji ne zna kako stvari stoje. Sem toga okolo vas mnogo Srba ima. S njima možete čuda uraditi. Istina je da su Srbi narod hrabar, ali ih vjerovanje istražiše. Mi smo Srbi nesrećan narod. Mnogi se prevjeriše, koji to učiniše, na koncu im prosto bilo. Ali im pred Bogom ne bilo prosto što se Srbom ne hoće zvati. Crnim obraz bio pred svijetom. Oči igumane, od ovud se izgleda vrcnuti ne može. Niti će ruka vaša paliti suhu slamu. Knjaže, prenesi carici našu odanost. Ali joj napomeni naše grko iskustvo kada su nas Rusi same ostavljali sili peksijanskoj. A ne pominji, oče igumane, ono što je prošlo. Mi smo muke dovijek parali, a ljudi su za muke rođeni. Kako bismo živjeli bez rata kad je rat naša duša? Evo i našeg cara. Lažo nepoznata, kako si ime carsko smiju upotrijebiti za tolike poruge. Cijel narod nije svjedok da se carem nijesam nikada nazvao. A
ko će puku usta zatisnuti da ne zbori što mu na um dođe. Tvoja laža nije šala. Pročulo se one nadaleko. Ne mogu te oprati ni luk ni sapun. Ne možete me kriviti zbog svjetine koja naokolo huči. Narod krsti kako koga hoće, a Božja i narodna se ne poriču. Ti dobro znaš kako sude samozvancu. Jedan čovjek bez ikakve sile nadamnom ne može izreći presudu. To nijesu smjeli učiniti lukavi mleci i kičenjevi Stambol. Mnogo bi se slomilo oružja da se meni izrekne presuda. S ovim hrabrijem narodom bojim se samo Boga, nego zbori knjaže zašto si poslat. Sad mi je jasno kako si varalica. Da takvi o meni dobro zbore, bila bi to pogrda. A kad takvi o meni zlo zbore, ja se dičim i ponosim. E pa vidi koliko te cijenim. Čuješ, narode, kako se dočekuje poslanik carice hristijanske. Ako vas boli poruga Rusiji posestri mi i njenom svjetlom imenu carice Katerini II, s mjesta ga izvedite i strijeljate nasred polja Cetinskoga. Nećemo ga strijeljat, a drugo ćemo činjati s njim što god hoćeš. Uzmete mu sablju i tamnicu s njime, neka tamo laži svoje kaje. Otkrij lažu pred cijelim narodom i reci otkuda si rodom. Grk, iz Janjine. Grčke nijesi vidio, lažeš, lažo, kar si naučio. Rodom sam Dalmatinac, iz plemena Rajčevića. Ako ovo nije istina, kamenujte me. Kazuj ko si i odakle si. Ja sam Pejo, Mađar, iz Skadra, rodom iz Podgorice. Nosim pismo Vladici Savi Crnogorcima od Begler Begaru Meli Valisa. Čitaj što nam se Rašćer piše. Čitaj, oče igumane. Pozdravljam te, vladiko Cetinski i sve glavare Crne Gore. Ima nekoliko dana kako mi je do ušiju stigla vijest da je nekakav Moskov među vama i da vas podbada na zlo. Mi smo jedno i bit ćemo jedno. Čuješ, pas je klapnje. Mi i Turci jedno. A to ni djeca ne bi napisala. I da hoće Moskov vam pomoći ne smije. Sabijen je na kraj od svijeta i ne može ni od koje ruke vami čuti smrti ni života. Oni će vas prevariti. A šta Turci o meni govore? A neko tako, a neko ovako. Dobro su se uplašili, no dobro će im milo biti što si cara vrga u tamnicu. Kako cara ti si poludio? Sva ga tako zove. I ja ga drugačije krstiti ne umijem. On je laže i zato je u tamnici. Ko je daje, nama je dobar. Zemlju je proslavio i Turcima učera maglu u glavu. Mnoga nam je dobra učinio. Čudo da se Turci jedne laže toliko boje. Istina je, čestiti principe. Turske bule plaše djecu njime. Je li ti itnja ili nije itnja, Mađare? Oli sutra odlazit u Skadar. Hitnja je veća biti da ne može. Ako sutra u Skadar ne prispijem, nema više glave na ramena. Na pismo otpisivat nećemo i to se ne bi moglo činjeti bez poruge naše, ali njihove. Na usta pozdravi vezira i kaži mu čisto i otkrito da Crnogorci ne umiju željeti sa Turčinom mira i ljubavi. Rusi su naša braća i nema nikakve sile koja bi nas od njih mogla razbrastviti. Yes. A da nam i nijesu braća, nego iz pakla đavoli, opet su nam miliji no Turci. Dodaj mu i ovo, Mađare, da se kod nas svijaju fišeci i da to sluti da će se turski gradovi uskoro zalijevat našim olovom. Jedna mi se stvar ne dopada. Šta to, Serdare? A što Sjepana zatvori smo i što mu pred narodom izgubi smo obraz i cijenu. Šta ćeš, ljudi griješe na svakome koraku. Kad sagriješi veliki arhistratik, ka neće da sagriješi slab čovjek. Velikaši griješe krupno, a nad njima smrtna ruka vlasti ne ima. Za njihova djela zemlja im ne smije sudit. To samo može nebo veliko. A mi smo imali što niko nije imao. Cara bez para i dinara. Jer na svijet se nije rađao jeftiniji car.
pod milim Bogom ništa nije tražio više no na dan podobru oku mesa i 2 dipala da mu svira. Prilika je da sveta istina divno mjesto duši otvori. Držim da Šćepan na pravdi strada. Šćepan nije poginuo ako je u tamnici. Čovjek pogine kad izgubi čas i poštenje. Za njega je malo tamnica. Vješala su za takve. Poznajem na što vi gudite i šta vam je na vrh jezika. Nejak čovjek punan je krivice. Za mnogo toga on je kriv. Svijetli knjaže, reci ti rašta Šćepan čami u tamnici. Laža je on, lupež i zlikovac. Carsko ime je ukrao javno. Još nijesam čuo da se može ime javno ukrasti. Kaka je to krađa ako carstvo nije ukrao? Ruski zakoni penju samozvanca na vješala. U vas je sve drugo jače. Ono što je kod vas nepravo, kod nas pravo može biti. Kod vas noći nema po sve ljeto, a kod nas se ne mogu sastaviti 2 dana bez noći. Carstvo je veliko i ne može se obići, a naše su gore uzane. Preko njih se razumiju lav ranjeni i krvožedni Alija. Tako je ovo za Šćepana. Bog i ljudi znaju da je krivac i treba ga kazniti sramotnom smrću. Popeti na vješala. Kod nas krivce puškom gađaju. No te molim, knjaže, od imena cijela naroda, da iz tamnice puštimo Šćepana da ne strada na pravdu Boga. Nama treba, a tebi ne smeta. Ako samozvanac ne plati svoju laž, bratska ljubav se prekida između vas i silne Rusije. Tu nema bratske ljubavi koju jedan pakostan čovjek može pretrgnuti. Stani narod, stani! Živio car! Šta je princip pred jednijem carem? Nije ga smio zatvoriti u tamnicu ispod sebe, no više sebe. Dok je svijeta i poštovanja, mlađi drži starijega više sebe. Običaj je tak i u svijetu. Šta je princip pred carom? On je mali miš pred dobrije mačka. Pozdravljam te, viteški narode! Gdje je guslar da nam pjesmu za dušu otpoje? Družiše se 2 velika zmaja, da uhvate cara rusinskoga, da u Crnu Goru dobježao, a zarobe caricu slobodnu. Car se sakriju u selo građane, a caricu brane Crnogorci na 1000 mladoše junaci. Potekoše krvave rijeke, potopiše Turke i Latine, a izasja sveta carica slobodna. Pjesmica se ova Šćepanu izgleda ne dopada. Zato popljuva se guslara. A što se Moskovu čutao? Izgleda da se mnogo i jedi. Kriv je đavo i njegova mater što u bezdanu grije sunce. Ovaj puk stoka grdna zaslužuje turski mač. Slijepci ne vide kuda ih ovaj lažo vodi. A lopova nijesam objesio. Nijesam narod protiv Turaka uzbunio. Zato ću pogurati puk nerazumni Turcima i dobro ih zavaditi s njima. Čele ne mogu bez matice. Dosta ih je neka vjetrina dovijala i već ih Crna Gora nikada očima ovoliko vidjeti. I velikom carstvu je mnogo ovoliko čuda, nego će se brzo raspršiti. Slanu ruku ljudi rado ližu, a na praznu ni glave ne obrću. Čele su zbunjene bez matice, a kakeli su tek sa više matica. Stanko, Aščio vjerni. Mnogo sam suza prolio danas za papagalom. Sjetio sam se njegovog glasa. Tica, a ka čovjek. Slavni care, odavno ga već ne čujem. Nećeš ga ni čuti više. Crka je u rukama onog špijuna, Moskova Dolgorukova.
Je li Moskov još među nama? Nije. Noću je pobjegao. Ali nas je prije toga dobro zavadio s Turcima. Utekao je u trabakuli Lazara Jankovića iz Novoga. Poveo je sa sobom u Rusiju Vasilija Jovanovića Brkića, posljednjeg srpskog patrijarha. Pobjegao? A toliko žalim za papagalom. Budio me s pjesmom. Car je. Svijetli care. Imam jedno veliko prošenje. Reci, Stanko. Večeras bi malo prošeta naokolo. Idi, Stanko, šetaj koliko hoćeš. Noć mi jedino mir donosi, blaži mi dušu u samoći. Sada kada sam okrenuo glavare od naroda, mogu spokojan biti. Više ne slušaju Vladiku ni Mrkojevića. Narod je na mojoj strani i to me smiruje. Zar car može biti slijepac i lažov? Oči su mi kad dva sunca i sve vide, a činiti mogu sada šta mi duša želi. Ali samo budale vjeruju da je došlo s neba dopuštanje da brat brata kolje, otac sina. Ovaj narod ne zna da je krv djetinska i krv mučiteljska jednako vruća. Bog mi je oči darovao i s njima vidim što su ljudi. Sve naliče čovjek na čovjeka. Čovjeka ka planine nema. A mene su strašljivcem proglasili. Učinila je to bijela svjetina koja često drži crno za bijelo. Stanko? Nisam ja Stanko. A ko si ti? Kosta, pamti kukavico. Kosta, Grk, Paljikarda, nož. Od Mehmet Pašojedoviću darove za tvoj presječen vrat. Darove? Stanko, dobit ćeš. Tvoja mrtva glava je zaloga moje slobode. Tvoja glava odvešće me kukavico u Grčku. U raj. Da li to Sotona kolovodi i remeti Božji mir? Da li to satanini mračni namišlja i bunu zažeć misle? Ili sam satana otkriva svoju tajnu? Ili su se otpadnici neba ustrašili? Počivaj u miru, care. Počivaj u miru, care. Počivaj u miru. U Tartar je priroda sa jarošću ulila sve užase, sva strašila, sve hulitelje. Tamo hidre strahovite vrište, mnogoglave i dignutije glave.
oči životvorna, od tvog svjetla iščeznuće mraka, od tvog sjaja propjevaće duša blagorodna. Počivaj, care. U miru počivaj, svijetli car. U seriji Radioteka slušali ste reprizu dela Petra Petrovića Njegoša, Šćepan Mali, u radioadaptaciji Božidara Zejaka. Uloge su tumačili Petar Božović, Milutin Karadžić, Aljoša Vučković, Stela Ćetković, Mladen Andrejević, Predrag Panić, Goran Sultanović, Mirko Đerić i Branko Vujović. Lektor Radmila Vidak, muzički saradnik Predrag Stamenković, ton majstor Aleksandar Stojković, režija Milan Karadžić, producent dramskog programa Aleksandra Rajić-Žikić, urednik serije Milina Pota-Koljević, proizvodnja dramski program Radio Beograda, jun 1987. godine. Ukrešite